Ǧǧet-tt akken ad tsuɣ. A yemma, yemma, yemma ɛzizen. Win k-id-isteqsan di ḥala-k amek tella, yesteḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesteqneɛ. Ini-as aql-iyi labas, belli yezga yuli wass, sɛerq-as ayen yebɣa. Hḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-ik ur t-ssenɛet ara. Tan, taran, Azul d aḥmayan fell-awen akkelli, azul, ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ. Premièrement, azul fell-awen, aql-i toujours, comme d'habitude, deg wasif. Deg wasif n warraw n Ɛisa, syagi d asif, syagi d asif, syagi d asif, syagi d asif. I tlemmast i lliɣ, c'est une petite île, d tamecṭuḥt. Ḥemmleɣ ad qqimeɣ dagi, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ar da. Ulac aṭas lɣaci déjà, ulac, ḥaca ifrax, teslam-asen-id. Ah. Voilà, ḥaca ifrax i yettɣennin. Nekk d Ḥmed Aberkan. Voilà. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, twalam adabu amesbaṭli d acu ixeddem. Kam aqcic-nni yettewten rrif le tribunal, ffin-as tiṭ-is. Ad twalim la police algérienne anda wwḍen. L'essentiel d aqbayli. Aqbayli ɣer ɣur-sen, ccɣel lmal-nni aṣufaj. Lmal aṣufaj, qqaren lmal aṣufaj, s uɛekkaz ara t-id-nehṛen. Neɣ s yiqjan. Daɣ netta, nekni, ilaq ad ẓren akk ipuliḥen-agi, nekni mačči d lmal aṣufaj. Donc, ay at Bgayet, aqcic-agi ur ilaq ara ad t-teǧǧem, ur ilaq ara ad tessusmem, xaṭer d lḥeqq-is kan i yeḍleb. Ttruḥun ad ẓren le verdict. Le verdict-agi, ma ad yemmet neɣ xaṭi, c'est-à-dire ma ad ixdem neɣ ur ixeddem ara. D ayen kan i yellan deg-s, ttraǧun kul larebɛa, ad ttkellixen fell-asen, ḥebsen-ten-id di lxedma, ttruḥun ar la justice, c'est normal, akka d ayen ara txedmeḍ kečč, ayen ixeddem wayeḍ, d aɣrum-is, yebɣa meskin ahat ad ikkes lḥif mi ma fiyaḍ, puisque netta iweqqem ciṭuḥ, yeɛni iḥcer cwiya ɣef ccɣel-agi. D lɛebd ur nḥemmel ara lbaṭel, d lɛebd i iḥemmlen ad d-yini tidet. Donc, ur ilaq ara ay atmaten ad t-neǧǧ urgaz-agi. Nekkni daɣ dagi s la diaspora, win izemren kra, dɣa i twaculin n wigi ixeddmen akka, ad xedmen une cagnotte, ma yella wamek, ad ten-nɛiwen akk cṭaḥ cṭaḥ s iṣurdiyen, parce que yuɛer mliḥ wergaz ma yesɛa tawacult, yella ixeddem une année, 2 ans, après ad t-ḥebsen, ad s-kksen asaliṛ, ad s-kksen ayennat, ḥeqq Rebbi ay atmaten, aql-aɣ dans la merde. Kul ccɣel ma tergem Ḥmed Aberkan, ad tergem Ferḥat, ad tergem wihin, ad tergem, ruḥet ad tceɣlem d yiɛraren-nwen. Aql-aɣ-id iɛraren-nneɣ, ulac anda ara ten-nerr, ur neẓri amek ara nelḥu. Aql-aɣ-id iqejjaren-nneɣ ɛerqen, ur neẓri anda teddun. Allen-nneɣ ur ttwalint ayen nniḍen. Imeẓẓuɣen-nneɣ sellen ayen nniḍen. Lmux-nneɣ yeqleb. Ul-nneɣ ulac-it. Iruḥ. Iruḥ, iruḥ, il disparaît. Les sentiments ur ten-tesɛim ara akk. Donc, ay Iqbayliyen, mačči d ayen awen-d-inin kan iɛerbuben, neɣ d ayen awen-d-inin lislam, neɣ d ayen awen-d-inin ccix lǧameɛ i yelhan. Asmeḥses. Smeḥset-as ciṭuḥ i Ḥmed Aberkan. Aql-aɣ-id deg yir taswiɛt. Ččan Remḍan, ruḥen wwin-ten ar lḥebs. Mačči d Remḍan i ččan. D aɣrum i ččan. Les casse-croûtes, les sandwichs, d lqahwa i swan. Ur swin ara Remḍan. Ur ččin ara Remḍan-agi. Remḍan yeqqim toujours. Xaṭer ma ččan-t, c'est-à-dire dayen, yekfa. Ur yettuɣal ad d-yuɣal. Tura nekkini ad tesseɣ ccrab. Mačči d Remḍan i rẓiɣ neɣ i ččiɣ. Remḍan prochain ad d-yuɣal. Ur t-ččiɣ, ur t-rẓiɣ, ur t-shelkeɣ. L'année prochaine ad yili. Tixret akk i tmesxir-agi. Ilaq ad nɛawen diɣ arrac-agi. Ad tettwalim anda ssawḍen. Kul tiɣmert s lǧameɛ, kul tiɣmert s lǧameɛ. Ma thelkeḍ amek ara txedmeḍ? Leqraya n lakul. Ḥaca ayen n diri ad sen-sseḥfaḍen. Yettuɣaḍ lḥal ay atmaten. Win iwalan, lukan d win ur nwala ara, mačči kif kif. Meɛna win akken iwalan, ad t-ixdeɛ Rebbi. Mu yemla ara i win akken ur nwala ara. Ad t-ixdeɛ Rebbi. Ad tettwalim akk amek tettɛicim di tmura n l'Europe. Ur tebɣim ara akk ad d-tinim ṣṣeḥ. Tettɛicim bien. Mieux que wanda llan iɛerbuben. Même dagi di Fransa, ay atmaten, anda llan iɛerbuben xas ur ttqerrib ara. Ur tezmireḍ ad tɛiceḍ gar-asen. Impossible. Impossible. Anda llan yinselmen, ur tezmireḍ ara akk ad tqerrbeḍ akk. Nekkni déjà s Leqbayel, nettextiri. Wellah ar demandiɣ un logement, ay atmaten. Twala isem-iw Aḥmadu. Tefka-yi-d yiwen l'immeuble, wwḍeɣ ɣer din, xeẓreɣ les boîtes aux lettres. Abu Newwas, Abu Yeɛqub, Abu Yahud, Abu Rebbi, Abu Zzmar, Muḥemmed Rasulullah. Aw! Ḥareɣ ɣur-s, nniɣ-as a madame. Nniɣ-as, ɛni, nniɣ-as nekk rewleɣ-d deg Waɛraben, kemm ay terreḍ ar Waɛraben-nneɣ. Ak teqqar ǧeɛleɣ, nniɣ-as ulac, nniɣ-as ceggeɛ-iyi ar les chrétiens, ar les juifs, ayen ay tceggɛeḍ akka ar iɛerbuben a yelli? Ayen? A tuɣal tufa-yi-d axxam, ḥaca Bonovski, Koronvovski, Koreni Mikichiti, ulac akk aɛerbub akk. Ad ṛṛeḥma Rebbi, ah. Ad axeṣṣar, ah. Wellah, ad as-tiniḍ la maison de retraite i telliḍ. Yiwen silence, yiwen calme. Si ar da kan ad tesleḍ i uqjun. Haw, haw, haw. D aya. Ih! A lḥif-nwen. Voilà, juste kan, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yali, ad d-ifk ṛṛay-is. Tixret akk i rregmat-agi n Ḥmed Aberkan, rgem, rgem, rgem. Ad d-inin Ṛebbi-nwen, ur yezmirem ara i rregmat. Ur yezmirem ara. Ad ssneɣ ad regmeɣ. Ad ssneɣ u yerna s taɛrabt. Ad ssneɣ iḥerq ddin n Ṛebbi-inek. Ad ssneɣ inɛel ddin n baba-k. Ad ssneɣ-ten. Ur yezmirem ara i rregmat. Alors tixret i temnik, ah. Ah, nekk d amezwaru sɣren-iyi waɛraben rregmat, ah. Uqbel ad d-regmem kunwi, ah, mi ruḥ akkin regmeɣ ad afeɣ i leɛmer-ik 25 sna. Ah, 63 sna i regmeɣ. Sɛiɣ diplôme n rregmat, diplôme wwiɣ-t-id. Ah, wwiɣ-d ar waɛraben ar inselmen, diplôme excellent élève i rregmat. Keččini i d-regmeḍ, kečč am kemmini. Aẓ akkin regmeɣ. Ssmana ur tettafeḍ ara iman-ik. Ssmana ur tettetteḍ ur tegganeḍ. Wellah ar d akkin regmeɣ ma tuɣaleḍ ad tafeḍ iman-ik. Ad tehlikeḍ. A serket i tertur-nwen axir. Qqimet tranquille. Taɛert akk i rregmat-agi ma ayen ara. Taɛert akk tuɣalem akk d les mouches électroniques. Zeɛma. Din ad ixleq Facebook, ad k-id-yergem, ad yekkes, ad yeqqem. Ah, acu, qu'est-ce que tu gagnes quoi? Qu'est-ce que tu dis? Adɣa semmit-as qu'est-ce que tu dis? Tu gagnes quoi? Semmit-as tu gagnes. D aya ara wen-d-iniɣ ay atmaten. Juste wellah ara. Cedhaɣ-ken kan. Icerreq-iyi ccrab-agi. Tura aṭas n yinselmen ad s-qqaren ccah, ccah d Ṛebbi i t-id-icerrqen ccrab-nni. Bala Ṛebbi ma icerreq-it-id, ha? Aḥa, a ludi, a mimmi, ludi. A ludi. Ya ddin n Ṛebbi. Ttamnem s wayen i tettimajinim, tettamnem s wayen ur nemɛin ara, ula tettamnem s yemma-twen i ken-id-yesɛan 9 wagguren deg uɛebbuḍ-is. Ah? Ɛamayen ubibbi deg uɛrur-is. 9 wagguren deg uɛebbuḍ-is, ɛamayen ubibbi deg uɛrur-is. Wacḥal teṭṭḍeḍ i tebbucin n yemma-k? Acḥal i tkerceḍ tibbucin n yemma-k? Tizizzatin akken i s-teqqareḍ. Ama d lɛib ad d-tiniḍ tibbucin n yemma-k. Ay, teṭṭḍem akk i tebbuct n yemma-twen. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, teṭṭḍem, d lɛib. Anwa ur neṭṭiḍ ara ar tebbuct n yemma-s? D lɛib ad d-tiniḍ akka. Awa, d lɛib. Awa, d lɛib. Gigos mačči d lɛib, biberon mačči d lɛib. Biberon mačči d tabbuct n yemma-k. Win ɛeddin Ṛebbi-nwen a Leqbayel, ḍergem-tt akk. Terwim-aɣ akk. Ayen nesɛa akk nekkni d lɛib. Ad teṭṭḍeḍ ar tebbuct n yemma-k, ih, ḥerz-itt. Yiwet uyefki, yiwet n waman. Aḥerz weltma-k ibedden ɣur-k. Aḥerz tameṭṭut-ik. Aḥerz yessi-k. Ad tigi kan i yesɛan lxir. Wama aqerru aberkan, wac d acu ak-ixdem? Ad twaliḍ dagi, la diaspora-agi. Wala ar d tilawin i irefden Fransa. Ar d tilawin i yeṭṭfen Fransa. Di kullec. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Xaṭer maca ad nni Ṛebbi.